Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Frontier Nagaland kala Naga political issues wui vang PM Modi eina Home Minister Amit Shah Nagaland li ungkida leidalei. State na kaphung eina plain revenue li district semkapai masemkapai maram Supreme Court na petition nganāsangmikida leidalei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing meisā eina nganāngarumsa. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO na state ngateimi khavai border khalei maram kala Naga political issue wui vang Prime Minister Narendra Modi eina Home Minister Amit Shah Nagaland li ungkida leidalei. Pao hi Chief Minister Neiphiu Rio na hāngda Shah na ajawui tarik 6 thang ENPO wui minganinbingli ungsamphangra. Rio na maram hi 61st Zadima Village Youth and Sports Organization Sports kazipli kahāngna. PM Modi la achā kachāng alungli Nagaland li ungra chiya, Nagaland wui State Assembly elections marun February bai maningakha mayo kachāng haokaphok haptali sāmangra da leidalei. Nagaland wui Chief Minister na kahāng, Shah khaung hili Naga political issue wui final solution samphang haonika kathāni khala kathei samphangra. Solution marāda rang sālala, state elections va ECI notification athishurda sāpapamra. Solution samphanghaiakha State Assembly, Lok Sabha kala Rajya Sabha wui seat mataisangra da hānga. State na kaphung apam kala plain revenue area li district kathar sempai ka masempaimara kachi maram rākhara February marun kachāng Supreme Court na nganāsangmikida leidalei. Maram chi Manipur High Court wui chitekli khangareng special leave petition thāsangda chi nganāsangmiki kachina. State Court wui chitek chiwui athishurda state government na hill areas eina plain revenue areas li district kathar semmi khavai pangshap leiya kachina. Chili makhamayā petition chi Supreme Court na marun February tarik 9 thang nganāsangmikida leiya. Business of the Government of Manipur Allocation Rules 2009 wui Rule 30 wui athishurda hill areas kala plain revenue areas li Manipur sorkarna district kathar semkhavai pangshap maleimana da petition chili hānga. Constitution li tribal autonomy kala hill areas eina plain revenue pamli separation of power mikahai chi chithāhailaga High Court 2019 order mikashokna da petition chili hāngsanga. Naga Armed Chief wui tungli NIA letter kashokwui vang Indian sorkarna tharkhami mishok khavai ANSAM na demand sāhaira. Indo-Naga political issue wui maramli Indian sorkarna double standard policy ngareoda leiya da All Naga Students Association Manipur na makhamayā phongshoka. ANSAM na press release li kahāng, Naga political leaders bingna saklāk eina samphangkhui kahai peace process li hapkhavai Government of India na target sārāshumda lei. NIA wui New Delhi letter Ukhrul Deputy Commissioner na achā kachāng tarik 13 li mishokda GPRN, NSCN, Naga Army Chief Indo-Naga Peace Talk Coordinator Anthony Shimray wui tungli makhamayā kashok kala awui movable eina immovable property wui record mikhavai poya da ANSAM na chili makhamayā phongshoka. ANSAM na kahāng Indian sorkarwui otsak chi Naga Army li demoralize sāmikhavai kala Naga peace process chi undermine sāmikhavai kasāna da makhamayā phongshoka. Pao hi Ukhrul Times wui eina kakhuina. Manipur ADC election delimitation process wui thili sāra jihaira. Monday horthang State Cabinet kazipda 12th Manipur Legislative Assembly wui kakathuma session February marun tarik 2 thang summon sāhaira. Kala urban local bodies election na March mayo kachāng la rural local bodies wuina April khaying hapta khareli sāmangra da leidalei. Government spokesperson Health Minister Dr. Sapam Ranjan na kahāng, kakathuma session wui khare zimiksholi Governor's Address la leira. Local body election eina ULBs polls March mayo kachāng haokaphok haptali sāra, kala BRIS wuiva April khaying kachāng sāra da leidalei jiya. ADC election chi delimitation process wui thili sāra, kala exercise chi March mayo maningakha April khaying kachāng kupsanglapai da hānga. North East pamwui mathāmeikap kachi Medical Institute li kazang Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal li director maleila leida, ot sāran mathāda masāla leidalei. Ministry of Health and Family Welfare Ministry na Dr. L Ranjit li in charge director sāda kapangsang haira kasāna, kha Manipur High Court na appointment chi mangayimana da achā kachāng tuitak tāmi kahaina. Director maleithu kada institution chili kankhana files pending leida tuitak makhui kapai leihaira chiya. Ministry na in charge director la maningakha caretaker maphāsangrang kachi hinala Manipur la RIMS li sakda makhui khami ka kachi hi khangahān leingasak haira. North East kala West Bengal wui Medical College India wui top 40 medical institutions and universities li kazang samphang kahai chi Manipur wui RIMS mangmana. Manipuri paomeshim akhawui editor li police na tukhui kahaiwui vang paome longna makhamayā maringkaphā phongshok haira. Editor pa china local TV channel akhawui ngasan ngayei kasāli kahāng chānphor akhali makhamayā khaleiwui vang police na tukkakhuina chiya. Maram chiwui vang All Manipur Working Journalist Union, AMWJU, kala Manipur wui Editors Guild, EGM na makhamayā phongshok haira. Editor pa chi Sanaleibak newspaper wui editor Himanta Kumar Ningomba hoda ali Manipur Police na tukhuilaga naoda chiho haowa. Imphal East District Iriphung Police Station wui team na Khongmanli awui shimli vātukkakhuina da hānga. AMWJU eina EGM na kahāng, Himanta Kumar Ningomba hi khayāshipailāk kahaiya mina kala local TV channel wui ngasan ngayeili kahāng chānphorwui eina tukkakhui china awui ming zakshi ngasaka, awui khayāli sāzaya da paome long china hānga. Ana kahāngli mamayā khangai leisālala, police officer na khararchan sākhavai office hours li hokapai otna kachi awui tungli case thāsang kahai khaleila maningmana da Journalist Association china hāngsanga. Khanao khanāli chikathā otshot mashok ngasak khavai Manipur sorkarna yangsangmilu da paome long china khangakao sāhaira. Chikathā otshot rāshokluiakha journalist fraternity na kasai kha mapammimara, legal action khuira da hānghaira. Abyssena Research Foundation na makhokmida aya Imphal li philanthropic kazip akha khuikā haira. Kazip chi Manipur State Film Development Society wui auditorium li khuikāya. Angarān angayei chili Manipur wui Governor L.A. Ganesan na kahāng, Abyssena Research Foundation na kadam kashir luiramli kaphā ot ngarut khuirāmi shum haira. Research Foundation chi Daina Rajkumari wui mingli shokhamina. Daina na kānthui haisālala ana horticulture luiramli ot ngarut khuimi kahai chi mamalaimana kala ana sāmi kahai chili machut khami sāda Young Scientist Award la mikahaina. Foundation china kaphā ot philanthropic activities sāvāfuranu da Governor Ganesan na kazumsanga. Union Minister of State for External Affairs and Education, Dr. Rajkumar Ranjan Singh la kazip chili vāzangda Daina Rajkumari mawon sākahaiwui ningai khamā phongshoka, kha chithālala ngalei hiwui mangā khavāli pheikar khuimi kachi khanganuiya shanao, naoshinao tarākha leidalei kachi hi hānga. Minister china kahāng, NEP 2020 hina employability kachi ot samphangpai khamei worchishutli rinda policy chiwui azingli kadam kashi education apong ngatateida samphangshap ngasakda job opportunities mathāmeida khuirāmira chiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Frontier Nagaland kala Naga political issues wui vang PM Modi eina Home Minister Amit Shah Nagaland li ungkida leidalei. State na kaphung eina plain revenue li district semkapai masemkapai maram Supreme Court na petition nganāsangmikida leidalei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.